Жамбулат, хӀинца цхьа хаттар дагадайта суна, хӀинца профессиональный цӀераш йолу тайпанаш ду-кх вай. Чармай, Зумсай, ну-ка, дуккха хьажа, дуккха дуккхаш. ХӀинца вай ма-аллара, суьйре махкахь ярташ хилла-кх, цхьана яртахь гӀазкхийн маттахь аьлча, керамика йолуш, кхабанаш еш, вукху махкахь тӀулг кхайш хилла, бераш. Ну, дуккха хилла-кх иштта ярташкахь, Кубачи вай ма-аллара, герз кечдеш юрт ю-кх и. Иштта цигахь ярташкахь хилла, и вай тайпанаш иштта кхолладалун дац те, иштта цхьа гӀазкхийн маттахь аьлча, профессиональное объединение ду-кх иштта. Оцу признаках иштта муха хир? Суна цунна шен баххашкахь, аса юьхьанца аьлларг иза ду-кх, суна хьагӀ мелла а цу вай даймехкан догӀана, юккъера хьан догӀана цхьа малхбале хьан йолу беттехь, тайпана боху система кхоллаелла ю. Аса Дагестан герга йолу иштта, муьлхха пачхьалкх мича тӀера болла, цхьа латта лелорца а хуьлу, я цхьа говзалла лелорца а хуьлу. ТӀаккха цунна оцу шен бечу балхо оцу интересо эр ду-кх, уьш вовшах ду и нах. Цу чохь масийтта гар, некъа я тӀера гар бан долу, масийтта хила йиш йолуш ду. ЦӀийнан гергарло цхьана а хила йиш йолуш вацахь, цигахь хьан цӀийнан гергарло дацахь, хьоьгахь говзалла ю, хӀокху юьртахь хӀара говзалла ю тхан лелош, хьан ву олий, цара пачхьалкхо муха лоцу вежаршна, иштта а лоций, оцу тайпана чохь и говзалла йолуш болу нах гулло по профессиональным интересам. Иштта гулйолу аьлла хета суна.